Dêga sa ai lŏm dran pla bang, čơnăng čơng pran ƀet hmâo uañ kơ lan kơ lan, lăng kơ čăm gru mơ săp mai khua păn kơ. Alum bơni kơ abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing tơlơi anai mơ̆ kiăng yet lê hăng tơlơi pơdah kơ tơlơi hơdip ƀơi lŏn anai, djăp kơnung djuai mơnuih, yua dah hăng tơlơi tui duah, tui sem hăng tơlơi geh găl. Yua anŭn met wa ah, Dega News grăp hrơi mông, grăp hrơi blĕ pơdah brơi kơ ană tring ƀuôn sang kiăng thâo krăn, ƀuh kơngen thâo pơklă. Anŭn rơnŭk ơi yă plơi pla đưm đă ră hlâo dih, ta ƀu hmâo ôh mơsĕ rơnŭk anai. Rơnŭk anai lĕ ta ƀuh hăng tơlơi thâo, tơlơi rơgơi. Ƀơi anăp đưm dih kơnơ̆ng ta hmư̆ arăng prin tha khua plơi, ñu akhan, ñu ruă rơwe, ƀu hmâo tơlơi đôč. Sa rơnŭk anai hiư̆m pă, ƀuh ƀơi mơta, mă ƀơi tơngan. Yua anŭn anai tơlơi thâo. Pơ tơlơi khăp rơnŭk đưm, rơnŭk anai ƀơi prŏng met wa. Yua anŭn anai, rơnŭk đưm, rơnŭk anai, rơnŭk đưm hmâo tơlơi khăp prŏng prin hloh kơ anai. Rơnŭk ta anai lĕ ta ƀuh ñu mơ̆ng pă tơlơi khăp ană ƀuôn sang ta lĕ hăng tơlơi luč pih. Yua tơbiă mơ̆ng hơdip ƀing tơpul Yuan. Ñu trŭn pơ ta hăng tơlơi thâo sĭ mlĕ. Dram gơnam bui mơnŭ. Leh dơ̆ng rơmô kơbao, ñu thâo sĭ sel đôč đưm đă ră hlâo dih. Kar rơnŭk ka hmâo Yuan ta ƀu thâo sĭ mơnơ̆ng ôh met wa. Hơdrơi bui ƀơ̆ng tôm mơnŭm amai adơi, hơdrơi rơmô ƀơ̆ng sa boh plơi. Rơnŭk anai hmâo mơ̆n hmâo ôh. Hơdrơi bui djai klin hăn ƀơ̆ng črông pơdai mơ̆, črông kơ prăk. Hơdrơi rơmô ƀai jai ñu sĭ. Ñu kiăng blơi meh, blơi deh. Anŭn anai ta pơkơnar hăng rơnŭk đưm rơnŭk anai lĕ ñu pha ria met wa. Pơ tơlơi pơhing anai lĕ, mơi kiăng pơdah anai lĕ, yua dah ƀơi tar ƀar lŏn ala anai lĕ mơ̆ng pă hmâo anai. Tơbiă mơ̆ng phŭn akha ƀing Yuan Trung Quốc. Người, ñu iâu anai người Kinh, Bắc Kinh, người Kinh ñu jing sa ñu. Yua anŭn hă anai lĕ mơ̆ng arăng pơdah kơ tơlơi tar ƀar lŏn ala, arăng hmư̆ lĕ anăn Yuan arăng pơrơmut, arăng kiăng čum ôh. Pôl hăng ñu kăp ñu Trung Quốc. Anŭn ñu lĕ anai, akŏ ñu anai, lăm lơ 2 blan 3 thŭn 2023 anai lĕ hiư̆m pă. Chế độ Cộng sản Trung Quốc đang thực hiện một nỗ lực phối hợp để phá hoại và thay thế Hoa Kỳ bằng cách vũ khí hóa người Mỹ chống lại nhau. Ih ƀuh yơh. Ƀu djơ̆ riêng kơ Mi ôh, tơ Trung Quốc kơ ñu ngă nao wơ̆t mơ̆ng anŭn Việt Nam. Hă anai lŏn čar Việt Nam mơ̆ng anih Sài Gòn ƀơi sĭ gơnam ƀôdah anai dih kơ Hà Nội, Tây Ninh, Bắc Ninh. Yuan Trung Quốc sel luč. Leh blơi lŏn Tây Nguyên tăp ngư tơ dih, ăt Trung Quốc mơ̆ blơi. Ih ƀuh mơ̆. Mục đích ñu ngă hơget ñu lĕ Việt Nam đối với Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu yap lĕ Bắc Kinh thứ hai. Bắc Kinh hai ñu yap. Ăt Trung Quốc mơ̆. Ñu lĕ či ngă Việt Nam ƀu hmâo ngă ha sar pơphao ôh. Kơnơ̆ng mă lĕ mă hiăp tơlơi prăk ñu Việt Nam djai lĕ mơ̆. Yua anŭn ta ƀuh lu mơta Việt Nam hă anai lĕ hiư̆m pă. Ñu suy thoái kinh tế mơ̆, hăng tơlơi trong nội bộ của Đảng. Ƀing sun ngăn. Sun ngăn ƀu djăp ôh sĭ lŏn mơnuih ƀuôn sang. Ană ƀuôn sang ñu pô ta ƀu lĕ ñu sĭ lŏn Hà Nội ñu kiăng sĭ sĭ. Hoàng Sa Trường Sa ñu sĭ bruă ñu. Ƀu liên quan kơ ta. Pơ ñu sĭ lŏn anih tăp ngư tơ dih, ƀơi anŭn ñu ƀu găl. Yua anŭn hă anai lĕ hiư̆m pă. Trung Quốc hă anai ñu iâu sắp đặt ñu lĕ thực hiện kiăng mă bruă kiăng pơrai tơlơi khăp čar Mi. Pơ Việt Nam ta hiư̆m lŏn tăp ngư ta hiư̆m pă. Hlơi ta băng, băng kơ Mi. Ñu ƀuh leh. Mi hlâo dơi. Ñu ƀuh lu ană mơ̆ng tơña ƀuôn sang ta lĕ nao băng nao bưng kơ Mi. Kiăng Mi pơkra pơkra bruă. Yua Mi yơh ñu yap pô phŭn bruă. Mi yơh pô hmâo tơlơi tui kơ abih bang. Mi yơh pô kơtang, Mi yơh pô tơlơi rơgơi kơnuk kơna. Ñu iâu, mơ̆ng thế giới anai Mi, Mi ñu iâu đàn anh. Yua anŭn kơ abih bang hiư̆m pă, ñu huĭ thâo ƀơi lŏn anai, buộc ñu phải triệt brơi Mi, trong nội bộ của Mi ñu hmâo phe phái lu. Mă mơ̆ng lu anŭn kah, anih lŏn tăp ngư ta ƀu tui. Ta mă kơ lĕ brơi ñu prai ngă anŭn. Samơ̆ tơlơi anŭn tui ñu met wa, ƀu tui ñu ôh. Yua anŭn lăm lơ 2, blan 3 thŭn 2023 anai ñu pơdah anai. Ñu iâu Trung Quốc, ñu iâu anŭn thực hiện một nỗ lực phối hợp để phá hoại, thay thế Hoa Kỳ bằng cách vũ khí hóa người Mỹ chống lại nhau. Theo lời làm chứng của ñu iâu một ủy ban Quốc hội mới tập trung vào sự cạnh tranh với nhà cầm quyền này. Ih ƀuh yơh. Anŭn arăng ƀuh hlâo laih kơ tơlơi anai Trung Quốc anai. Yua hiư̆m pă lĕ, hơră anai tŏ mơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp ñu hmâo Đảng Cộng hòa với Đảng Dân Chủ, kơ hmâo tơlơi mơdơ̆ng, hăng tơlơi pơgăl, hăng tơlơi đĭ pơyar kơ lŏn čar Mi. Anŭn anai ană ƀôn sang Mi ñu ƀuh yơh ră anai. Ñu mă Cộng hòa hă, ƀôdah mă Dân Chủ. Tơdah ñu mă Dân Chủ lĕ, abih bang ih ƀuh, tơlơi Dân Chủ ta hmâo laih. Đóng thuế lu, laih mơnuih mŭt tơma, hăng tơlơi lu, tơlơi soh sat lu mơ̆n. Yua anŭn nơ̆ng Mi hă anai lĕ, kơnơ̆ng ƀing thống đốc, bộ trưởng, laih dơ̆ng tui duah tui kơsem ñu ƀuh kơ tơlơi anai, ƀu djơ̆ ƀuh. Tui hăng Tổng thống Donald Trump, tơdah ñu tui mă bruă, laih dơ̆ng đĭ, laih tơguah Đông Nam Âu. Ñu ƀu tui mŭt tơma hăng anih čar Mi ôh. Tui hăng Tổng thống Donald Trump ñu hmâo ƀuăn krŏng hmâo mơ̆ng thŭn 2015. Ñu lĕ truh Tổng thống Obama. Ñu hmâo lĕ hlâo. 2020, 2021. Ñu lĕ arăng či quay trục mă bruă pŏk kơ anih suai Đông Nam Á. Mơ̆ng anŭn lŏn čar Việt Nam, mơ̆ng anŭn lu čar pơkŏn, kiăng hmâo tơlơi krao kơ bruă tơlơi gêh găl. Yua anŭn anai dơ̆ng ñu lĕ anai. Ủy ban đặc biệt Hạ viện về cạnh tranh chiến lược giữa Hoa Kỳ và Đảng Cộng hòa Trung Quốc tổ chức ñu yơh phiên đấu tranh đầu tiên hôm 28 tháng 2 với nhan đề đơn giản là mối đe dọa của Đảng Cộng sản Trung Quốc đối với Mỹ. Anŭn ta ƀuh lu mơta hă anai tơlơi arăng ƀuh hlâo kơ tơlơi anŭn lĕ mơ̆ Trung Quốc ñu kiăng ngă hiư̆m pă. Yua anŭn tơlơi mơi kiăng tôm mă anai lĕ kiăng tôm klôm kơ met wa ta ƀuh brơi pơñen kơ tơlơi lŏn čar Việt Nam đối với Đảng Cộng sản Việt Nam kơ hăng Trung Quốc ñu sa đôč. Ñu lĕ kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu lĕ kơ ñu ƀu kiăng ôh kơ Trung Quốc, samơ̆ ñu lĕ kơ đảng ñu ƀu thâo lui ôh. Hlơi ñu ủng hộ Nga anai. Ih ƀuh yơh. Phrâo anai kơ ñu lĕ ñu ủng hộ kơ tơlơi čar Kren. Yua mă bruă soh ñu lĕ. Hlâo dih mơ̆ hiư̆m pă ñu tơm phiếu trắng, phiếu trắng kơ tơlơi ủng hộ anŭn. Ñu ủng hộ jing ñu dŏ tăng yŏng đôč. Kiaŏ tui tơlơi pơhiăp ƀuăn krŏng ñu lĕ ñu chống chiến tranh. Ñu nao hăng tơlơi gêh găl đôč. Ih ƀuh yơh. Či ƀơi ñu nao tơlơi gêh găl, tơlơi ñu nao tơlơi gêh găl ñu, có thể ñu tố cáo arăng ƀôdah ñu ƀuah kơ čar Nga, anŭn ñu nao gêh găl. Anai ñu nao hmâo ƀuah ôh, ñu jing ñu dŏ tăng yŏng đôč. Jing ñu bỏ phiếu trắng jing. Yua anŭn ta kơsem abih bang ta hơdip hlơi pô ñu mă bruă hăng tơpul Yuan ih ƀuh. Kơ tơlơi anai, hăng mă bruă Hoa Kỳ đang kiăng mă bruă kơ Đảng Cộng sản anai. Lu mơnuih lĕ, hiư̆m pă lĕ Trung Quốc, Trung Quốc hlâo dih ñu blah Cộng sản, Trung Quốc ñu ƀu blah kơ kơnuk kơna Việt Nam ôh. Trung Quốc ră anai mơnuih Việt Nam, lu laih mơnuih Trung Quốc dŏ mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam. Ih thâo kơ̆t ñu lu, ñu lu mă bruă sĭ mlĕ anai, dram gơnam anai, lŏn ala anai, mơnơ̆ng mơnuă anai. Hơră jrum hai mơ̆, jrum Trung Quốc mơ̆. Met wa. Yua anŭn tơlơi anai tôm klông kơ mơi kiăng mơdah hăng tơlơi mơthưr, hăng tơlơi đa ƀuh. Bruă kơ ñu ngă. Ƀu hmâo sa tơlơi đăp năng hăng tơlơi gêh găl ôh. Tui hăng tơlơi Trung Quốc ră anai lĕ ñu ĕp nĕč kơna hơdră. Kiăng kơna. Laih dơ̆ng hăng tơlơi mơdĕč mơdar lŏn čar mơkŏn. Ñu thâo, tơdah Việt Nam ñu băng kơ Trung Quốc có thể ñu hmâo tơlơi ƀơ̆ng ôh. Ƀu ñu lĕ mŭt hăm Trung Quốc ñu kiăng mơnĕč ngă kơ čar Mi. Anŭn Tổng thống Trump ñu hmâo lĕ Việt Nam ƀu djơ̆ ñu tŭ ư hăng tơlơi bruă hăng lŏn čar ôh. Việt Nam chỉ có lợi dụng người Mỹ đôč či lĕ, ih ƀuh yơh. Arăng ƀuh hlâo kơ tơlơi anai. Ƀu djơ̆ ƀu ƀuh ôh. Anŭn ñu lĕ anai. Thành viên cao cấp Syria, Dân Chủ, ñu yua đã đồng ý với nhận định này, nói rằng nhà cầm quyền Trung Quốc đang tìm cách khai thác thắc mắc bộ phận chính trị đặc hữu của các xã hội dân chủ để chống lại Hoa Kỳ. Yua anŭn ƀuh kơ tơlơi anai, ƀu djơ̆ ƀuh ôh met wa. Yua anŭn thâo kơ tơlơi anai, anŭn Mi hă anai lĕ ñu mă bruă rất khắt khe, hăng tơlơi mă bruă kơ tơlơi gêh găl, tôm klông kơ ană mơnuih anai. Yua anŭn kơ abih bang met wa, ană tring ƀôn sang, ƀu ƀuh laih kơ tơlơi mơyet lĕ, mơ̆ng anai mă pơnăp hmâo tơlơi rŭng đối với Đảng Cộng sản Việt Nam. Ƀu djơ̆ sa Đảng Cộng sản Việt Nam hăng tơlơi Trung Quốc ôh, Trung Quốc hăng Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hmâo bruă rŭng prŏng hăng tơlơi Mi pơtlưh tơ ñu, tơdah ñu ƀu tŭ ư ôh hăng tơlơi bruă hăng tơlơi kơgal. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni kơ abih bang plơi pla ană tring ƀôn sang Dega, Dega News jưh kơ tơlơi yet lê, ruă ruê kơ tơlơi truh ƀơi ră anai lŏm ta hăng tôm klôm. Tơ ih ƀuh kơ bruă mă hăng tơlơi phiăn, tơlơi hơdip ană mơnuih. Laih dơ̆ng hăng tơlơi Đảng Cộng sản Việt Nam đa lĕ bơni kơ Đảng Cộng sản, đa lĕ ƀu kiăng ôh kơ Đảng Dân Chủ, đa lĕ ƀu kiăng ôh kơ Đảng Cộng Hòa. Samơ̆ abih bang bruă đảng ti tŭ, đảng tŭ. Pô hlơi hmâo đảng hăng tơlơi geh găl. Anŭn tơ ih kơsem lăng hăng tơlơi tôm klôm gơ̆ mĕt wa. Mơ̆ng anai kâo bơni abih bang mĕt wa ƀôn sang khăp ing.